paradiisimaitse tüdrukud siin ja nagu lubatud, teeme nüüd teise osa intervjuu Mariiniga, räägime tema rasedusest ja toitumisest. Aga räägi, kuidas sul on piimatoodetega, et eelmises videos sa rääkisid natukene, et sõid kana, kalaliha, et kas sa jood piima või tarvitad mingi piimatoote, et sul oli ka kunagi ju akne? Mõningate piimatoodete järgi on isu küll. Mul on ikka vana armastus see juust. Kellel ei oleks, et ja muidugi taluvõiga, aga täpselt samamoodi, et ma ei tarvita seda iga päev. Mõnikord nädalaid ei tarvita. Siis tuleb jälle isu, siis teed jälle mingit leiba, võid ja mett või mis iganes, eks ju. Et see on hästi individuaalne. Aga igasugused jogurtid, tavaline piim, need ma ei ole üldse tarvitanud. Aga ma toon hästi vahva sellise, mis mul jõulude ajal oli, et ema tegi mul süüa ja siis tegi sellise vahukoore kastme. No teised sõid selle liha, metsloomaliha ja sealiha, mida absoluutselt ei isuta juba 4 aastat, ma ei ole seda söönud ja ma ei taha ka. Ja siis oli selline moment, kus soust sai siis valmis, valge soust ja Mariin läks siis sinna panni juurde ja siis sõi lusikaga lihtsalt seda vahukoore sousti. No sibul ja sul oli maitsjõrdid ja pärast seda ei olnud mitte midagi. Ja pärast seda ma ei ole söönud ka valgeid souste. Et see oli lihtsalt mingi selline, ma ei tea, ma arvan vana mälestus lihtsalt mingist sellisest, ma ei tea, jõuluteelsest suurest söömisest, ma ei tea. Ma tunned sa ka, et näiteks kodus sa ise ei tee ju piimast mingid asju. Ei tee. Ja lihtsalt, kui sa oled külas ja sa näed, see asi on seal juba tehtud, et siis lihtsalt korra isutab selle, kuna kõik söövad seda. Jah, aga see ei ole ka niimoodi, et see isutaks iga kord, kui ma kas külas olen või ema juures, et see on nagu mõni kord. Ja mis ma tahtsin veel öelda, et Eliisal, sinul on ju see laktoositalumatus. No ma arvan, et on, sest lihtsalt kõhuga tekib probleemid, eks ju. Ja minul seda probleemi ei ole, aga ma arvan, et see probleem võib tekkida või pikemat aega. Ma nüüd hakkaks piima jooma, jogurtit, võid, juustu. Et siis võivad tekkida küll, et keha ajab selle lima välja, kas siis nohuga, purgus või siis akne kaudu. Selles mõttes, et ikka selline mõõdukus. Sa nägid ka, et kui sa jätsid piimatooted ära, nüüd ütleme, kui sa alustasid toortoiduga, et sul akne läks paremaks. Ja kohe. Sest sul oli ka ikka ju päris hull akne. Mul oli päris hull akne, jah. Ja nüüd on sul ju täiesti puhas näona. Ja mul on nagu beebipepu nüüd. Nii nagu sul ikka vanasti oli. Nii nagu vanasti oli, jah. Aga kuidas sul on isud värske toidu järele? Kas sa sööd palju värsket siiamaani või mida sa sööd? Ja praegu ma söön ikka 1-2 korda päevas, enamusti tuleb ikka 2 korda ikka puuviljad, mulle nii õudselt meeldivad, et praegu on mul pirnihooaeg, siis granaatõunahooaeg, banaanid hästi meeldivad. Toorsalateid ma olen suhteliselt vähe teinud, rohelisi smuutisid ma olen ka ikka teinud. Kuuseokas smuuti, Liisa andis mulle kuuseokkaid, mis ma ikka teen neid. See on küll hästi hea. Hommikusöögiks, mis ma näiteks täna sõin? Täna sõin toortatraputru, erinevate külmutatud marjade, banaaniga. Ja need kuuseokkad panin sisse natuke vett, et see mulle hästi meeldib. Või siis toortatrapuder, kaneeli, meega, banaaniga. Või siis lihtsalt 5 pirni hommikusöögiks või granaatõuna või värskelt pressitud apelsinimaali. Et hommikusöögid mulle meeldivad väga värsked. Aga see ei ole mingi reegel. Lõunaks, igal juhul ma pooldan taimetoitu. Mulle meeldib keedetud toit. Mulle teeb nagu lihtsalt küpsetatud toit. Küpsetatud toit, jah. Küpsetatud, aurutatud toit. Et vahepeal käin maamarketis, mulle hästi meeldivad sealsed supid. Ja kartul mulle praegu väga meeldib igasugused püreesupid, bataadisupid, riis, see on siuke, vahepeal meeldib, vahepeal ei meeldi. Ja õhtusöögiks siis oleneb jälle, et kas mingi puuviljasalat või puuviljad või, et see on
hästi individuaalne. Ja Marin käis nüüd vahepeal korra ära, ta on ilusti põsetanud roosat, nagu te näete, ta käis sõbrannaga jalutamas ja jätkame nüüd, kus me poole jäime. Menüü on suhteliselt tervislik, aga sa enne rääkisid, sul ikka tulevad sisse mingid loomsed tooted, piimatooted, vahepeal sööd mingeid magusaid asju. Kui tihti siis sul tulevad sisse need nii-öelda teistsugused asjad? Ütleme, kana ma ei ole jälle tükk aega nüüd söönud. Kala, see on selline, et mõnikord on üks kord nädalas, siis ma ei söö jälle mitu nädalat, siis võib-olla ei söö mitu kuud. Nii raske on öelda, et kui tihti. Vahest ikka tulevad, aga piimatooteid või mulle maitseb, aga ma ei söö ka seda iga päev. Ma ei söö võib-olla jälle nädalas tuleb üks kord või siis 2 korda või siis ei tule jälle paar nädalat. Ja magusate asjadega ma võin süüa järjest näiteks terve paki mingeid küpsiseid ära. Ja siis ma ei taha jälle tükk aega või siis söön terve tahvli kas siis piimašokolaadi või sojašokolaadi või mingid muud šokolaadi ära. Ja siis ei taha jälle. Mõnikord on niimoodi, et söön 3 päeva järjest. See on nii selline hästi erinev. Ikkagi suhteliselt väike osa. Ikkagi suhteliselt väike osa jah, et ei ole niimoodi, et ma sööks iga päev loomset, et nii küll ei ole. Ikkagi see taimetoitu ma ikka fännan täiega. Selle või kohta, et minul oli ka selline kogemus, et mul ka isutas mingi aeg või järele ja siis üks tore inimene lihtsalt küsis mu käest, et kas sa ei oleks siis saanud näiteks asendada avokaadoga. Aga minu vastus oli kohe, et ei, et ma pean sööma ikka seda, mida täpselt isutab. Kuidas sul sellega? Mina arvan täpselt sama, et muidu see oleks jälle see, et tegelikult tahan võid. Endale mingi maha müümine, mingi teise asja. Aga ma müün endale maha, et avokaado on ikka parem, kasulikum, või on ikka halb, mõjub halvasti, tekitab aknet, puhitusi gaase. Aga tegelikult ma tahtsin võid. Ja ma enda kogemusest räägin ühe loo, et mul on olnud niimoodi, et väga isutab, ütleme, või järgi. Ja tahaks võileiba lihtsalt niimoodi, et panna sest paks kiht võid sinna leiva peale süüa. Aga ma olen teinud niimoodi. Olen öelnud, et tead, Marin, et see ei ole ikka päris hea valik, et söö enne kõht näiteks midagi muud värsket või puuvilju täis, et siis sul ka nagu see isu ära. Aga see lõpeb alati mul niimoodi, et ma söön puuviljad ära, kõhu täis ja siis ma lähen võtan selle leiva ikkagi ja selle või ja söön ikkagi ära. Sest tegelikult ma tahtsin ju võileiba, mitte puuvilju. Ise ma olen ka märganud, et kunagi varasemalt, et mina nagu arvasin, et asi on ainult kalorites. Et mul on kõht tühi, mul on praegu kõht tühi ja arvat on, et ma tahan nagu siis süüa ükskõik mida on ju. Näiteks isutab mingi friikartuli järele. Ja siis mõtlen, et okei, et ma pigem söön oma kõhu täis mingit puuvilju, et siis mul kaob see friikartuli isu ära, sest kalorid on täis. Aga tegelikult sul on kalorid täis, sul on kõht nii täis need puuviljadest, aga ikkagi sa tahad süüa midagi muud, et järelikult siis, et sa pead sööma konkreetselt seda, mis isutab, mitte kuidagi seda nüüd maskeerima mingi nii-öelda tervislikult. See ongi see, minu meelest väga hästi öeldud, et me maskeerime ära, et me nii-öelda valetame iseendale. Et me ei kuule enda keha. Tegelikult võib-olla piisaks ühest leivast, ühest või kihist seal ja oleks mul isu on täis, aga tavaliselt see lõpeb sellega, et ma teen, ma ei tea, mingi 3-4 tükki. Sest sa oled mitu päeva keelad endale, siis isu kasvab nii suureks, siis ongi siuke, et nagu mul oli mu siin nädalaga ühe paki võid ära, siis ma olin kogu keelanud. Ma praegu võin võtta ühe mingi väikse otsakese süüa ära ja siis jälle ei taha mingi kuua. Ja kõige selle põhjal, mis sa rääkisid, et sa sööd tervislikku toitu väga palju, aga sööd ikkagi ka mingeid muid asju. Et kas oled nüüd selle aja jooksul ka haige olnud, kui sa rase oled? Hästi huvitav ongi see, et raseduse alguses ma ei ole oksendanud. Mul ei ole olnud süda paha, nagu need nii-öelda põhilised probleemid rasedatel on, eks ju. Et võrreldes sellega ma arvan, mul väga hästi läinud.
ja kuna ma olen ikkagi ju kasutanud teatud määral piimatooteid, eks ju, et mul ei ole olnud nohu, mul ei ole olnud nina kinni või kurgust pole mul tunda lima ja enesetunne ka olnud hea, et energiat on hästi palju ikkagi, et kui ma tunnen kohe, et ma söön puuvilju, näiteks hommikusöögiks, ma kohe tunnen, see annab mulle terveks päevaks sellise mitte ei ole kohe niimoodi. Hästi hea indikaator, mida inimesed võiks vaadata, on see, et mis tunne teil tekib pärast söömist. Et kui ma söön ära ja kui mul on väga hea tunne, kõhus ei ole mingid valusid ja ei ole gaase ja ei puhitu, ei ole väsinud, siis ma tean, et see toit sobib mulle, ma saan sealt energiat, vitamiine. Ja samas see ka, et sa tunned, et sa oled isu täis, et sa peale toitu enam ei mõtle peale toidust. Näiteks nagu meil mõlemad tegelikult oli see, et me sõime päeva otsa puuvilju ja terve päev me kogu aeg mõtlesime toidust, mida me järgmine kord sööme, mida me ei tohi süüa, mida me saame süüa. Ja nüüd on nagu see asi on nii maha rahunenud, kui ma olen lubanud talle igast asju süüa, et isegi nagu ei mõtle enam üldse toidust, ainult siis, kui kõht on tühi. Ja sa ei taha süüa igasuguseid asju. Ongi see, et tegelikult kaovad ära need isud, kui sa... Jah, kusjuures vahepeal ma isegi nagu, kuna mul oli päris pikka aega see toitumise häire ka, et siis vahepeal isegi nagu naljakas mõelda, et näiteks ma mõtlen, et mul on kõht tühi ja ma pean tükk aega mõtlema, et mul ei olegi nagu millegi isu. Et see on nagu nii naljakas minu jaoks, et nagu põhimõtteliselt ma võin vabalt süüa ükskõik mida, et mul ei ole nüüd niimoodi, et ma nii tahaks tegelikult seda mingit, ma ei tea, pastat teha omal on ja aga ei, et ma ikka söön toorsalatit, kogu aeg nagu võitled mingi kahe poole vahel, mis on nüüd tervislik, mis on nüüd ebatervislik. Aga praegu on see siuke, et nagu ma lihtsalt võtan esimese asja, mis tundub hea ja mis ei pea analüüsima nüüd igat asja, mis seal sees on. Et teed külmkapi lahti ja vaata riiulit, mõjub hästi, ei ole päris hea, ei ole näole hea, ei ole kõhul hea, on väga hea, no nonsense. Et see on nagu vabadus. Et see on vabadus ja peab olema toiduga vabadus, et sellest ei saaks kogu maailm. Juba enne rasedaks jäämist olid ju tervislikul toidul, nii palju taimetoitu, toortoitu. Ütleme näiteks, kui mingi naine, kes jääb rasedaks ja tahab hakata alles siis nüüd toituma tervislikult, et kas ta peaks siis midagi muutma või pigem jääma vanade harjumuste juurde, et mis sina soovitaksid? Ütleme niimoodi, et kui ta on enne söönud kõike, ütleme liha, piima, jahusid, kommekooke, Coca-Colat, kohvi, et kindlasti järk-järgult üle minna hästi rahulikult tunde järgi, et vähendades lihtsalt, ütleme, kohvi kogust ja Coca-Cola kogust ja loomsete toodete kogust, piima kogust, sellega ju tõuseb kohe värske toidu söömine. Ja kui rase ikka tunneb, et ta tahaks mõni päev ainult süüa värsket, las ta siis sööb terve päeva värsket. Ja kui teine päev tunneb, et tahab ikka seda Coca-Cola lonksu, no ei ole mõtet ju hakata ennast jälle taaskord vägistama või ütlema, et issand jumal, ma nüüd mürgitan oma last või ma tahan nagu seda öelda, et liiga kardinaalsed muudatused raseduse ajal, ma arvan, et ei mõjuks siia hästi. Ütleme, et inimene on siis joonud ennem palju Coca-Colat, aga Coca-Cola sisaldab ju kofeiini ja see on ikka päris karm laks lapsele. Et mida sa sellest mis siis peaks tegema, et edasi jätkama või siis... Lihtsalt see, et kui rase naine teadvustab endale, et millist mõju võib kas kohvi või Coca-Cola või tooršokolaad, toorkakao avaldada nii lootele kui rasedale naisele, siis ma arvan, et ta vähendab juba selle teadmisega neid koguseid. Aga ka taaskord tasapisi ja see, kui ta vahepeal ju joob, see ei tee ju tegelikult mitte midagi. Keha on ju nii tark ja ta saab, ma arvan, väga ideaalselt hakkama igasuguste toksiinidega, müükidega, mis iganes. Et need nii-öelda väikesed eksimused ju, ma arvan, et see ei tee kehale mitte midagi. Aga mis sa rääkisid ka selle, et kohvi kohta, et sa uurisid, et kui palju jood, et kuidas see siis lootele mõjub? Kohviga on jah see, et üldse need toiduained, mis sisaldavad kofeiini, kaasa arvatud tooršokolaad.
et kui naine joob kohvi, siis tema kehas on see jah, kuskil 2 tundi, aga loote või lapse kehas on see umbes 100 tundi. Et see fakt pani mind ikka tõsiselt mõtlema, sest minul on ka meeldinud tooršokolaad. Aga tavaline šokolaad ka? Tavaline šokolaad ka, jaa. Aga ütleme, et tooršokolaad on ilma, ütleme, küpset või kuumutamata, ehk ta on näiteks palju tugevam. Ta on palju tugevam, jah. Ja minul oligi niimoodi tooršokolaadiga, et süda hakkas kuidagi puperdama ja ma tundsin kohe, kuidas laps ka kõhus on palju närvilisem. Ja siis ma sain aru, et ei ole hea see kehale. Ja kohvi ma pole kunagi joonud, aga tegelikult kohvijoojatel on sama efekt. Et lihtsalt kui hästi sa kuulad enda last ja enda keha. Ja samas sina pole üldse kohviga harjunud, on ju. Aga mõne keha on harjunud kohviga, et see on jälle siuke individuaalne. See on jah hästi individuaalne. Ma tean, kes on terve raseduse aja joonud väga kanget kohvi isegi ei soovitata ju kohe ära jätta ka mingid, ütleme, kohvi või siuksed asjad, kui sa oled terve elu joonud, et siis võib mõjuda ka kuidagi liiga järsku muutusena. Jah, sest ikkagi kohvi on ju, ta on päris suuresti sõltuvust tekitav. Et kui sa paneme veel sinna suhkrut, mis on omakorda sõltuvust tekitav, siis arvata on, et sellest sõltuvusest vabanemiseks lähebki natuke aega. Tekkeb mingi võõrutusnähud, võõrutusnähud, peavalud, et halb enesetunne, et ikkagi selline tasakaalustatud järguline üleminek. Mina pean seda kõige olulisemaks, mitte see, et päeva pealt olin täiesti tavatoitlane, nüüd olen taimetoitlane päeva pealt. Ja suur aitäh sulle! Nüüd on meie siin teise osa lõpp ja kindlasti teeme koos veel mingi videosid huvitavatest teemadest. Aga kui teid huvitab veel midagi tahate küsida, et siis video alla ma kindlasti panen ka Mariini meiliaadressi ja saate otse siis temale kirjutada, et mingid küsimusi raseduse kohta või isude kohta või... Ja ei ole üldse lolle küsimusi. Meile meeldivad lollid küsimused. Sest ise me olime kunagi seal ja tegelikult need on täiesti normaalse inimese küsimused. Ilulised, et võite tõesti ükskõik mida minu käest küsida. Et igal juhul. Ei hammusta. Ei hammusta, jah. Ma loodan, et igaüks sai taas siit väikse võib-olla mõttekillukese. Ja aitäh teile. Tšau. Tšau. Reporter. Ja mõtlesin, et tuleb välja. Tere, Marii! Aga juba käib või? Ei, ma ei tea, kas seda käib. Ütlen sissejuhatuse ja siis vaatame küsimusi. Võin teha seda veresmuuti olla, et võib-olla kohvi on. Nüüd on nii energiakselt, jah. Aga okei. Ma ei ka kuuseaukaid atra seda. Ei tea. Ja sõid, mulle meeldib siuke hästi paks, ma pean hullult väevett. Et mul lusika peal ka. Kurgus kallele. No kurgus läheb alla, aga mulle meeldib hästi paks. Panen ka sulle tegema oma veresmuuti. Ja, siis mul... Peale seda, kui sünnitad, ma on sulle turgutust. Tere, Paradiisi maitse tüdrukud siin. Mina olen Mariin. Ja sina oled... Ei! Mõtlesin, ta enam läbi.